баркал. Даим цхьан шуна долаш, цхьан зикре долаш, Умара, Сайд-Ахьмада, цар принцип вале, Умар оалар хьона, е прораб хила пайда бац, плотникаш ца хилча тӀехьа аьле. Е ма Ӏа дий хьона, шинара санна, ховш бар Умар. Ший дий хьона прораб вале, е зикар да ахӀлой ца хилча, е тӀарикъат болх дӀабоца яхар дар из. Номер один вар ер цу белха. ТӀехьаргахьа, тӀаккха оалар Умара, чам баьннача хана чӀоагӀа хьокхалц ца ваха. Масала ханагас, киши ваха, цкъа бӀаргадайта хьа тхона, ДегӀастане хьалха йоаккхаш яр, цкъа мо маттара этта зикр яхар, цхьа дийца зикр, цкъа бӀаргадайта хьа тхона аьле. Хетаргахьа, бӀаьзза зикр бӀаргадайта саг вар ер. Умар, Сайд-Ахьмад. Ер вовза дӀавувца а ховргдоацаш дий хьона, цу моллой хьаькъал сага, иштта къонах вар ер. Ира шикар додацар со укхаза ца воагӀаш. Сага чу ваьлча, е ура вагӀал, цунна дий хьона дийнал дале, ура вагӀаш дешаш, гӀижа уллаш дешаш. Ура бе доацаш, цкъа дий хьона, дуна алаш. Даим Къуръан гаргало йолаш, бусалба нах дий хьона. Баа бу, само бе зикр хьадис. Доллар къом дий хьона. Тамашийна, тамашийна саг вар ер дий хьона. Даьла раьза шоана хила, орц дика даьд шо. Тхо вӀаши дий хьона, марз баь вежарий башха доацаш гаргало, тхо хинна дий хьона. ДӀа дӀайистхиннав са дий хьона, бехк баккхий тхо. Дика саг вар, цхьа санна. Цхьаькха ший морг кхы виса а воацаш. Дала декъал волва. Аз дар укхо шу кхоза. Ераш планашта бус баьха нах ба ераш, ца вар, вар ераш, план цхьа даьха. А шо шу даьха тхо. Да, да, хӀанз дика, дика дика, михий дика, массанахьа долаш, долаш. Ламаз долаш, марха долаш, акхар сагӀа дуза лаьтта дукха. Ламаза, марха сагӀа йина дика нах бар ер, е деррига вежарий. Е къаьстта е Биберд дий хьона, дина вола саг бар, е лаьмта, дика саг бар, амма та, уграл саг бар, амма та цхьан яха дар тхо. Дина вола дика саг бар, дика саг бар, тиша лийваш вола саг бар хир. Дала тӀахӀитта болба. Дала ялсмала хьахьула волва. Дика новкъост вар, бусалба наьха дика новкъост вар. Дика саг бар, Дала вар. Укх вежарий ма бар, дика ма ший вар. ЦаӀ цӀогӀа ма бар. Мухьаммад, иштта наха юкъе йист цӀогӀа дукха хьакъ хул яцар, это гаргара саг хилара, е дукха йизара, это цхьа чура жада, ну, юкъе гаргало хӀоттар, цхьа ялкъе дийша даьр, хьа цӀогӀа дукха. Е гаргара тховча хиле ден хьа, е вежарий, е Биберд, оаха дӀалоаттаде деза гӀулакх, хьалоаттаде гӀерташ. Шоай цӀаккха хьона тӀех ца хеташ. Бусалба сага уйла йита долаш, миска а болаш, курсант боацаш, иштта дика гаргара нах болаш хьабаьхкаб ераш. Тахан дика хилар укх боккхагӀчар хьаалара, валлахӀи, мел волчар ховш ма дий. Е Биберд. Валар тахан езача хана йисай укхун. Элчано аьннад, Даьла салам-моаршал хилда цунна: «من مات في يوم وليلة الجمعة أمن من عذاب القبر». ПӀаьраска дийнахьа, бийсанна дӀакхалха вола саг, гаш Ӏазапах маьрша ва из, аьнна, Элчано ха баьккха моттиг я. Иштта цар хала тоам болаш, тахан нийсденнад укхун, кхалхар иштта нийсденнад укхун. «المسلم من سلم المسلمون من يده ولسانه», йоах Элчано цхьаькханахьа. Бусалба саг мала ва аьлча, бусалба нах ший кулгагӀа, ший меттагӀа маьрша бар ва шоана, аьнна, из ва ер маьрша хилар, укхунах, бусалба нах укхунна къамаьл а, хьо дел укхаза дукха вагӀаш вале а, гӀайбатах дола хӀама, цхьа дуненах дола хӀама, кхыдола хӀама хьо дувца венавар, цун сакъердаш саг вацар ер. ВаллахӀи, бахьан даьккха цу балха тӀа, тӀарикъата балха тӀа хӀама дӀатӀадаьккхе, хьа масала хьадоаладе, цу тӀа сакъердаш саг вар ер. Дала ваха веза моттиг даькъала йойла вай. Дала бусалба нах сабар лолда. Дала вай ший духьа долда вай. Даьла элча, устаз раьза хилва шоана. Амин. Дала беркат долда шун, Дала маьлехь долда шо, Дала эшам долда шо. Даьла элча, устаз раьза хилва. Дала ший я дог дукха езаш вар. ДӀа мега волча хана иштта хьа, иштта цига волаш хьалел вар, воккха вар, эггара воккха вар. Даьла раьза хилва шоана, Дала ший, Дала маьлехь долда шо. Ер вай юрта ваха, вай цхьана даьха, тхьовра Мусас аьлар Алмаса денна хьа. Тхьовра Даьла хьехавеш болча нахаца ший мел йоккха зама яьккха. Хьа вахар мо, хьа валар хургда йоах Элчано, Даьла салам хилда цунна. Хьа валар мо, хьа къематдийнахьа гӀаттар. Из Даьла цаӀ веш, из Даьла элча бакъ веш, из киши воагӀа къоабал веш, хьажий мурд дар хилар тешал да вай. Дегаца, меттаца, бӀаргаца, ший са дӀа мел кхоачаш метте. Укхун бала дола хӀама фу дар аьлча, Даьла хьоахавар дар. Вай устазо аьннад йоах, Дала къойла йойла цун. Даьла хьоахавар бала боацаш, кхо саг воацаш метте ваха ма вахавалар, шиъ воацаш ма Ӏевалар, цаӀ воацаш бийса ма яьккхалар, аьннад йоах. Ерригача юрта Даьла хьехавеш наха, Даьла кхел шийна ма йий, дукха эшам ба-кх, тахан ер юкъера дӀавалар. Укхун чӀоагӀа эшаш саг вар ер. Цхьа шу да ер чувисса. Ше чувисса вале, гӀажмашца хьавоалавайтий, дӀаюххе Ӏохай. Цу чу мел болча наха миссел шийх беркат хьадоалаш, вагӀаш, кхайкаш, иштта дий хьона. Вай дӀахьош болча балха дика новкъост вар ма аллара, боккхагӀчар ма аллара, дика новкъост вар ер. Е дика нах дӀаахар, е дика нах дӀаболхаш латташ хилар, ераш болча наха сагото я. Дика саг хьалкхе дукха зама еза, укх яхача дуненах, укх харцонах чакхвала дукха низ беза. Наха ваьрскаьрна еррига тоаба укхаза дар тхо. Укхаза латташ ва со хана. Даьла, пайхамара, устаза душ ер мара болх боацаш вена саг ва со. Боккъала са белха ладувгӀалу ма хилалаш яхаш, кхайкарал деш вар ер. Сехьа укхаза дар тхо. Иштта дий хьона, шоана ца хаза хӀама дац аз яхар. Дала Къуръан чу ювцаш цхьа тоаба я, Ӏаламнах укхаза ба дукха, царна хов из. Из къематди, تلك الدار الآخرة. Из къематди даьд йоах, للذين, цу наха, لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا. Укх лаьттан тӀа куралла, эвалар ца дезаш, хьотаӀа лелаш болча наха, царна яй оаха из ялсмале, йоах Дала Къуръан тӀа. Цу Къуръан тӀа Дала бувцаш болча наьха куцах куц ший дегӀах долаш саг вар ер. БӀаьхий къонгаш боллашехь, цар бӀаьхилах дош ца хеташ, цар боахамах дош ца хеташ, мискагӀа дола хӀама тӀадувхар, мискагӀа дола хӀама вахар, мискагӀа йолча метте ӀотаӀар, даиман ӀотаӀа, цу сипаташца чакхваьнна Далла духьал водаш къонах ва ер. Оаха укх юрта мел багӀар болча наха, зӀамигачар, боккхагӀчар, массане даггахьара, волча хана моаршал дехаш, салам-моаршал телаш, иштта дукха везаш, тхоаш дахаш хилар, тхоаш укхаза хиннача хана. ДӀабахача наьха, дикача наьха къамаьлаш укхо хьадеш, оахаш ладувгӀаш хилар. Ер дика волаш, дикача нахаца лийнна волаш, Дала мукъалахь дикача наха дӀакхетаргволаш, Даьлага водаш, дика Даьла лай ва-кх ер. Вода моттиг Дала даькъала йойла. صلى الله عليه وسلم, Даьла Элчано шафаӀат долда. Дала Ӏалама долда вайна, киши ва кхоачам воагӀалва. Дала вода моттиг даькъала йойла.